Primeiru, ha'u hakarak hato'o agradesimentu Hakruuk, Tânia, ha'u-nia maun-alin sira, liuliu Sua Exelénsia Señór Ministru Estatál ho ekipa ne'ebé ke hamutuk ho membru da autoridade RAEOA tomak halo servisu ida ne'ebé ke importante durante impedimentus saúde ha'u-nian rasik. I ita haree katak loron rua tan hanesan ne'e, ita hotu nia espetativa katak RAEOA tenke ser iha estrutura definitiva ne'e karik sei akontese. Ida-ne'e akontese tanba servisu ida ke intensivu tebetebes husi Ministériu Sentrál ho ita hotu iha ne'e. I tantu ha'u, hanesan uluk ha'u hatete katak impedimentu saúde ha'u-nian labele hapara funsionamentu no devér ita hotu maun-alin sira, ita-nia governu, tantu sentrál no RAEOA, atu nune'e ita-nia funsionamentu administrativu governu ne'e la'o nafatin. Moris mak hanesan ne'e, kada vez ita tenke ser sente kole, ita tenke ser kada vez moras, maibé ita tenke ser kontinua kuida ita-nia an i fó konfiansa ba malu. Ida-ne'e de'it, ida-ne'e. I tuir komunikadu ho Sua Exelénsia Señór Ministru da Administrasaun Estatál, no mós Prezidente Autoridade RAEOA interinu, Doutór Celestino Marques, hotu-hotu fó konfiansa katak ha'u-nia fizikamente bele hala'o ona servisu, ha'u ohin retoma fila fali ha'u-nia knaar hanesan Prezidente Autoridade, maibé aban ami hotu membru autoridade ohin komunika malu, no mós Prezidente Autoridade interinu, aban ami sei hasoru malu, atu nune'e kontinua haree servisu saida mak tenke halo, tanba wainhira kuandu estrutura definitivu akontese, no prosesu harii podér lokál ne'e la'o, ita sei presiza nafatin akompañamentu atu nune'e funsionamentu administrativu to'o nia lala'ok, to'o nivel funsionamentu podér lokál tenke la'o ho di'ak, i hotu-hotu ita tane modelu Timor-Leste nian ida de'it, ida-ne'e. Ne'ebé ne'e mak sei akontese, i dala ida tan ha'u hato'o ho haraik an kolega sira hotu-hotu ne'ebé ke servisu maka'as, servisu ho fuan, halo funsionamentu ita-nia governu la'o nafatin ho di'ak. Obrigadu.